Me preguntan muchas veces qué es lo que es un ajuste quiropráctico. No es una sobada, es porque el quiropráctico manejas las vértebras, manipula las vértebras para quitar la presión al nervio. Y eso es lo que te ayuda a recuperar del dolor y de la lesión. Así que es una manipulación y claro, hay un trueno, pero no es una sobada. Punto y acabo.